Եկէք խօսինք հայերէն։ Բարի լոյս, Արենի։ Բարի լոյս, Արենի։ Արթնցիր, արդէն ուշ է։ Արթնցիր, արդէն ուշ է։ Բարի լոյս, մայրիկ։ Բարի լոյս, մայրիկ։ Ել լոգցիր, խոհանոց եկուր։ Ել լոգցիր, խոհանոց եկուր։ Ես եկայ։ Ես եկայ։ Եկուր, նախաճաշ պատրաստենք։ Եկուր, նախաճաշ պատրաստենք։ Շատ լաւ, մայրիկ։ Շատ լաւ, մայրիկ։ Ինչպէ՞ս կրնամ օգնել քեզի։ Ինչպէ՞ս կրնամ օգնել քեզի։ Սառնարանէն հանէ կարագը, պանիրը, կաթը, հաւկիթը։ Սառնարանէն հանէ կարագը, պանիրը, կաթը, հաւկիթը։ Կաթը տուր, կազօճախին վրայ դնեմ, տաքցնեմ։ Կաթը տուր, կազօճախին վրայ դնեմ, տաքցնեմ։ Մայրիկ, հացը մոռցար։ Մայրիկ, հացը մոռցար։ Այո, հացն ալ դիր։ Այո, հացն ալ դիր։ Թէյ, գաւաթ, պնակ։ Թէյ, գաւաթ, պնակ։ Ես ալ հաւկիթ տապկեմ եւ։ Ես ալ հաւկիթ տապկեմ եւ։ Նախաճաշը պատրաստ է։ Նախաճաշը պատրաստ է։